Alors maintenant, la cinétique chimique. Donc, je n'en sais pas, ça n'a pas les facteurs cinétiques. Les facteurs qui sont la vitesse de réaction. Donc, il faut aussi comment calculer la vitesse volumique de réaction et comment on détermine T1,5. Yep. Donc, je connais les facteurs cinétiques là-dedans. Alors, un chauffe-eau, Kaina, la température. Qu'est-ce qui goulik? Chalma la température, θ. Chalma la vitesse va être là. Aussi, la concentration initiale. La concentration initiale. Chalma la concentration initiale des réactifs. De bonne concentration. La vitesse va là. C'est catalyse. Catalyse ou existence d'un catalyseur. Il est qu'un un catalyseur, ça va augmenter la vitesse. Mais c'est un catalyseur, voie H2SO4, l'acide sulfurique. Donc, les facteurs cinétiques. La vitesse volumique, l'expression de la CV, c'est 1 sur le volume, dx sur dt. L'unité de la cache combèche, fort mol. Il cherche à donner le volume, soit il compte litre, soit il compte mètre cube, soit chez Haja. Donc, mol, litre moins 1, seconde moins 1. C'est le temps. Yeah? Voilà qui est pratiquement, qui fait comme ça de mauvais. Hein? Pratique. Donc, on a dérivé. Pratiquement, on fixe le temps. Quand vous dites AT égale T0, T1, T2. Donc, il y a le temps fixe. Du coup, quand tu voulais donner une vitesse, VT1, il y a VT1, quand tu voulais 1 sur le volume, c'est-à-dire DX, quand tu voulais delta X sur delta T. Ça veut dire quoi, delta? Delta aussi, c'est AD, mais c'est la pente. Ah, là, le coefficient directeur de la tangente. Qui fait, il y a de la tangente, on va te mettre l'exemple. واحد لا كور دايره بحال هكا وهنا عطاوهم قال لك في هذه النقطه هذه يعني في هذا الانستون تي 1 بغينا نحسبوا لا فيتيس سا فيجير شنو سا فيجير غير يعطيوك لا طونجونت هاد لا طونجونت غادي تاخذ لنا جوج نقاط تاخذ مثلا هذه ا وهذه بي ولا بغيتي تحسب ديك دلتا اكس على دلتا تي شنو هادي جوج نقاط اكس بي موان اكس ا على تي بي موان تي ا دير ابليكاسيون نيميريك تقسم على الفوليوم على دازا صاحبي هادشي سي بون سي بون سي بون alors T1,5 au sud هو l'instant ou la pour que la réaction touche la moitié de son avancement c'est ça oui x final elle est juste ok mais كتلقى par projection عمرك كتلقى par calcul هذيك ديما T1,5 ديما كتلقى par projection حاجة أخرى غادي تحتاج في هاد لو كور هذا هما سويفي باغ ريدوكس يعني لي رياكسيون ريدوكس اللي كنا درنا في ليبيد رياكسيون ريدوكس مثلا لي رياكسيون ريدوكس عطي ان اكزومبل باغ اكزومبل اي 2 كيعطينا اي موان الوغ هذا اي اكو هذا سميتو ليو دور وهذا شنو هذا ايون ايو دور هادي وهذاك ديود فوالا Donc, on va équilibrer le nombre. Juge, vu que je n'ai dit 2. Et je vais ajouter la charge qui est en total. Moins 2. La charge qui est en 0. Et là, donc, on va dire 2, 0. Voilà. Donc, il y a des clips il se met un réducteur. Il y a des clips il se met un oxydant. Donc, je compte oxyde. Il y a fort icône I2, je cherche un icône I-. Voilà. اكزامبل اخر مثلا شي حاجه ما فيها الاكسجين مثلا CR2O7 دو موان مع CR3 لا CR3 بلس دونك نفس الحاجه جو في ايكيليبري ليليمون برينسيبال هو الكروم شحال عندي ديال الكروم في الاخر عندي جوج هنا عندي واحد ثلاثه ديال لاشارج رجع نضرب جوج الاخر نضرب شحال عندي ديال الاكسجين عندي دو دونك جو في اجوتي هنا ساعه اش 12
et équilibre l'oxygène, qu'est-ce que c'est H2O? Je vais dire l'hydrogène, il y a 14. Ça veut dire, je vais dire 14H+. Vous devez faire la charge. Je vais dire la charge, il y a 3F juste, ça veut dire plus 6. Il y a plus 14, il y a 7 ou 7. 7 va dire O. Ou juste dire CR. Mais la molécule, quand même, il y a 1. Donc, je vais dire flasher, la charge d'hydrogène. عندك زائد 12 وشنو عندك في اليمين في التوتال زائد 6 اش كتقول لك القاعده القاعده كتقول لك كتشي لا بارتي اللي فيها لا شارج الفي وكتزيد فيها لا ديفيرونس فين هي لا شارج الفي هو زائد 12 راه هي شحال غتزيد غتزيد الديفيرونس شحال الديفيرونس ما بين 6 و 12 هو 6 غتزيد 6 او موان وسالي شي دونك شكون الاوكس الاوكس هو اللي كيكون حدا لي زيليكترون هو سيكوستات اللي كيكون فوق في الكوب والراد هو اللي كيكون بوحدو ما حداش في الزيكتون وكيكون موافق ليه يعني سي ار 3 بلس هذا الشيء استاذي استاذ سي بون تري بيان دابا غنمشيو نخدمو لي زيكزارسيس اون باس على ليكزارسيس 3 ها هو الشيء في سويفي با هنا عندي عندي كونسونتراسيون واحد مزيان Alors, je mets les données. Donc, qu'est-ce qu'on donne? On introduit une masse M égale à 1 gramme de zinc en poudre. Ça veut dire que 10 mars, avec le milieu réactionnel, je me dis que la masse, c'est 1 gramme de Zn, de zinc solide. Dans un ballon, en fait, c'est un ballon. Z. Ayant ou la contenant, le volume V1. Dire que le volume V1 fait 40 millilitres de quoi? D'une solution d'acide chlorhydrique. Ça veut dire que c'est le dahl, je ne sais pas, qui est un HCl. Alors, tu as HCl. HCl, normalement, qui est différent. HCl, je ne sais pas, qui est un Cl- ou qui est un H3O+, mais qui est un élément. Donc, tu as un HCl qui est un Cl- ou qui est un H3O+, ion oxonium. يعني باش غنخدمو حنا لا رياكسيون ديالنا نورمالمون اش سي شنو كيعطي كيعطي اش 3 او بلس اللي كيتزاد عليه الماء بلس سي ال مو هاد سي ال مو شنو كتعرف عليها انها ايون سبيكتاتور متفرج ما كيتفاعلش وبالتالي انا حصلت على المتفاعلات ديالي اللي هما زد ان اي اش 3 او بلس غينفعني في لا رياكسيون زيد عطاونا لو فوليوم في ان ديالها 40 مليليتر هاد اش تي ال وعطاونا السي ان ديالها تساوي 0.5 مول باغ لتر هاد الاصفار بزاف عطاوك 5 0 0 3 مول الفاصله هنا كتعني انك عطاوك لا بريسيزيون ديال ثلاثه الارقام مول الفاصله حتى في الاجوبه ديالك هنا شحال عطاك من رقم مول الفاصله جوج هنا عطاك ثلاثه في الاجوبه اللي عطاهم عطاهم اقل يعني عطاهم جوج ارقام مول الفاصله خذ القضيه خذ القيمه الصغيره اللي عطاهم عشان نعطيك في دوني وحده فيها مورا فاصله واحد وحده فيها ثلاثه تبقى تجاوب جاب واحد صافي دونك هاد لا رياكسيون كانت كتعطينا اون ريكوي لو غاز دي هيدروجين دونك شنو لاحظنا لاحظنا ان في لا سورتي ابخي هاد لا رياكسيون كان دي هيدروجين اش 2 كوم كوم ريزولتا فورمي او كور دو طون اي اون ميجور سون فولوم فوالا لونسومبل دي ريزولتا De cette expérience permet de tracer le graphe représentant la concentration des ions Zn de plus dans la solution en fonction du temps. Alors, nous avons les questions d'Yann. Le volume molaire dans les conditions d'expérience au mode 24, et puis qui est le volume molaire qui est fait le calcul de quantité pour les gaz. Écrire l'équation de réaction d'oxydoréduction se produisant entre les deux couples. Voilà, je me suis dit que les deux couples ont dit que les deux couples ont dit. Donc, les deux couples ont dit que 1 gramme de solide. Yani, c'est un réactif ou un produit. C'est un réactif. Mais on a dit que c'est un oxolarède. Normalement, il est red. Il est réducteur. Donc, on a dit que c'est un oxolarède. C'est un oxolarède. Yani, Donc, on va mettre les couples. Donc, 1. Donc, les couples, il y en a H plus H2. VS, je vais mettre le radiant. Je vais mettre Zn de plus Zn.
انت استاذ ديما الاخر كتبدا بالمتفاعلات، المتفاعلات تبدا بهم الاخر ديالك. دونك شكون هو اللي غندير في الاخر؟ غندير اش بلس لان متفاعل، وغندير فاي فيان، وما تنساش ا كو. شنو كيعطيني اش بلس؟ كيعطيني اش دو بازو صافي. غنضرب هادي جوج، دونك جو في اجوتي في لابارتي كبيره. هنا عندي صفر، هنا عندي زائد جوج، بلاصه كبيره زائد جوج، نزيد ديفيرونس صافي استاذ. الوغ بوغ زيد ان شنو غندير؟ غندير زيد ان سوليد هو المتفاعل، ولا نديرو على اليسار؟ دونك شنو كتعطيني؟ زيد ان دو بلوس اكو زيد هنا دوزومون صافي. هادو هما لي رياكسيون لي دو ميز ايكواسيون. هو شنو قال لك؟ لا رياكسيون انتر زيد ان دو بلوس اي لو فوليوم اكخيغ ليكواسيون دو رياكسيون دوكسيدو ريدوكسيون انتر لي دو كوبل. يعني خصك ليكواسيون بيلون. Alors l'équation en bilan, je me disais, je me à condition que le nombre de 2 e moins flémin ou le nombre de 2 e moins liquide flèche. Il y a la condition liquide. Donc il y a je me disais, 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 donc je me disais, 2h plus AE plus ZN solide va et vient. Je me disais, je me disais, total, c'est une réaction totale ou là limitée. Ma deux ou deux flèches. Donc je vais atteindre d'hydrogène gaz plus ZN2 plus AQ. Voilà la réaction. Et je suis sûr le tableau d'avancement d'IL. On a dit observa à main levée. Je vais le tableau d'avancement. Là, ça c'est bon. Voilà. Donc tableau d'avancement, on dit fait initial ou final. انترميديير وحتى ماكسيمال نورمالمون ندير فيه 4 باش لا احتاجيش ماشي هنا ولكن غنحتاج هذيك اكس مي اكس في ماكس نبغي نحسب طوطال نحسب طو نشوف واش طوطال ولا ماشي طوطال ولكن ماشي في هذا الاكزرسيس هذا سي سي في وهذا داروا ليه ام على ام هذا غنسميه ان جوج وهذا غنسميه ان ان هادو ما كانوش 0 0 دونك هذا ان ان موان 2 اكس هذا ان 2 موان اكس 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 Donc N1 moins 10x final, N2 moins x final, x final, x final. Donc N1 moins x max, N2 moins x max, x max, x max. Je vous fais la série. Quelle est la relation entre les concentrations Zn2 plus et le volume d'hydrogène formé? Donc la vraie la relation entre Zn2 plus et H. Voilà. مشي لو طابلو ديما لو طابلو غير كيعطيك لا غولاسيون نمشي ها اش دو ها زد ان فورميك اوصل شنو علاقه بيناتهم هادو هادو سي سون دي جومو في الاول كانوا بحال بحال زيرو من بعد اكس بحال بحال من بعد اكس فينا بحال بحال من بعد اكس ماكس بحال بحال دونك شنو غتكتب ليا كوم غولاسيون شنو كتستنتج ان ايزون ايزون لا ميم كونتيتي دو ماتيير Ça veut dire que N, quel que soit N, final, initial, entre les ions, entre la concentration et le volume. Il y a là. Qui dira la quantité de H2 d'après le tableau? C'est ça, oui. La quantité de Zn2+. À tout moment. Initial, final, intermédiaire, maximum. J'affirme. Non, je connais où est ça. Alors, où le volume de H2 est un gaz. Ou il y a un gaz qui est un gaz vers le volume. Yak. Ah, c'est ça. La quantité de matière, M à la M kibira. Quantité de matière, c'est ça, N à la NA. Quantité de matière, c'est ça, oui. V à la VM, quantité de matière, c'est N à la GDC, c'est PV à la RT, ou du même M que de la RO, V à la M. Ça doit s'arrêter de l'OL à juge, quand on l'enquête toujours, il y a une molécule, qu'un gaz, qu'un solide, qu'un liquide, qui se met بالنسبة للفعل في ام كنديروها بور لي غاز فقط وبالفعل على ار تي كنديروها بور لي غاز فقط هو كيقول لك
كتشوف حتى لي دوني ديالك السي محمد. الوغ الى تعطاك ان جاز بارفي تخدم بي في على اخر كتشوف لي دوني. دونك اش دو ما قالوا لنا والو حتى لي دوني ما عطاوناش لا طومبيراتور وداك الشيء. بالتالي غنخليها في على في ام نخدم بهذه العلاقه هذه او ها في ديالو ها في ام اللي عطاونا في الاكزرسيس. وبالنسبه لهذيك زيدين هذيك اكو اكو ما درتهاش ياك هي انت تساوي سي في ولا كتكتب اونتر كروشي ديال داك ليليمون اكس فوا في واش هذا الشيء بوغ ليليمون اكو. اكو يعني مميز يعني دائب في الماء. كتسمعني؟ خلاص كتسمع سب كتسمعني اخويا؟ لا كتسمعك وصل انا معك انا معك انا كنسمعك انت واقيلا ما عرفتش. يلا بارفي. دونك شكون هي لا كونتيتي ديال زيد ان؟ نخدموها بهذه هي زيد ان دو بلوس فوا لو فوليوم. فوالا احنا سالين. Très bien. Donc, à la relation entre VH2, donc, quelle est la relation entre, entre la, le volume et la quantité? Donc, voilà, la relation. Par le tableau, d'avancement. Ou par la règle de quantité, donc, jouge, plage. Définir la vitesse volumique, plage, calculer la concentration quand le volume V d'hydrogène égale à 0,12 litres. C'est 24. On a la concentration. Il y a normalement VH2 sur VM sur V. À des forces assez aides, je me mets à les volumes. Ni je ne sais pas si le volume est là. Hada sahbi, il y a le gaz. هذا ديال سوليوشن وهذا فوليوم مولير هذا كونستانت. يلا الغاز قالوا لنا هما 0.12 لتر 0.12 لتر الفوليوم مولير الله يطلع. وهذا لو فوليوم في ديال السوليوشن تبقى شي عاقل سي 40 هاي الشيء هذيك الفيول او لو بالون حتى انا في ان فوليوم سي 40 نزيدنا فيه هاد واحد غرام ما اثرش لينا على داك لو فوليوم لي نيجليجابل دو بون يعني علاش بقى 40 ما اثرش نورمالمون خصك دير في توتال الا كان عندك ميلونج كنت ما صافي دير شي شتي شي واحد سوليسيون درت فيها التفرتيش ديال زيد ان سوليد ما تكثرش صافي 40 مليليتر ضربه في 10 اس ناقص 3 ابخي الكالكول ديال هادشي ما عنديش لا كالكولات حدايا سي بون اون فا كالكول هادشي باش نلقاو القهوة بالمول لتر موانزا صافي. الوغ زيد ديفينيغ لا فيتيس قال لك دابا ديفينيغ لا فيتيس فوليميك في دو رياكسيون ديتيرميني لي فالور دو في او دات تي زيرو 300 600 و 1000 بون 1000 هي هنا 600 هي هنا جو بونس وي 300 100 200 300 هي هنا 600 1000 غير باش نتفاهموا انا وياك باش نصايبوا شي خصنا نعطيو لك دي طونجونت انا نعطيك دي طونجونت حيت دابا علاش خصنا نعطيك دي طونجونت حيت كل واحد فيكم نتوما اللي زالين غادي دي طونجونت ديالو نعطيك طونجونت يعني هنا ضروري فوق نعطيكم طونجونت شي بحال هاد ليكزيرسيس ماشي 600 على طونجونت اوف 1000 على طونجونت مثلا جو سي با في 1000 ولا كونستون ولكن زعما ندير طونجونت ونحسب ديك الساعه. هذا سميتو T1 هذا T2 هذا T3 وهذا T4 كل طونجونت ديالي. يلا غنبدا بعدا نديفيني لا فيتاس عاد نحاول نحسب نبداو بلا فيتاس سي 3 ياك لا فيتاس فوليميك دو رياكسيون قال لك ديفينيسيون واخا انت عندك لا فيتاس باكسبرسيون دي اكس سور دي تي حاول تجيب لنا لو تيكست راش قد ها انت شوف معايا شنو فوليميك هي فارياسيون هاي سي لا فارياسيون ديال يعني لافونسمون
différence dx, c'est une variation de x par ou la pendant le temps qui s'amène à IA par unité de volume. Par unité de volume. Il y a la définition pour que je voulais et on écrit. Ça fait la vitesse d'IA qui est 1 sur le volume dx sur dt. Avancement. Je connais avancement. Homol. Zid. Je voulais aider le temps. C'est le volume de solution. Mais si volume de gaz, volume de solution. Ou a dit, parce qu'il connaît le volume, ça dépend. Et même le mètre cube, et même l'exercice dit. C'est l'exercice de seconde. Voilà. Et alors, pratiquement, on calcule la vitesse à t égale à 0. Voilà. شنو كنديرو؟ رد معايا البال مزيان كتقول لي اون لا فيتيس تساوي 1 سور في دي اكس سور دي تي هذه بعدا ديالك عاد كتجي وكتفيكسي لو طون كتقول لي ا لانستون تي ايغال ا زيرو لا فيتيس ما تبقاش سميتها في كتولي في دو زيرو 1 سور لو فوليوم كتعاود نفس الحاجه دي اكس على دي تي لارد عليك الخطا ما ديرش هنا اكس دو زيرو لا غدير سلاش ودير ا تي ايغال ا زيرو حتى ديري في ما عندكش حق تعاود فيها صافي وغتعاود تكتب هذاك الشيء في دوز هادشي بقيت تعاود دائما صاحبي حفظ هاد الميثود في ودي اكس على يولي دلتا اكس على دلتا تي على صغير وتاخد جوج نقط يولي ان سيغ في دابا غتاخد جوج نقط من ناش من لونجون في الصفر سير عند لونجون في الصفر في اللي عطيني لك في الوقت ان شاء الله دابا طونجون تي زيرو تي زيرو تي واحد تي جوج هاد لاجون تا تاخد منو جوج نقط هادي ميو اشنا جو سي با فيها زيرو زيرو ويت جوج مع ستة تمنية يعني زيرو زيرو ويت مول باغ ليتر ديال الحلبة الوحدات مع من مع مية مية سكوند و او فيها صفر صفر غادي معايا اوصل معايا الو تري بيان دونك نرجع ناخذ شنو نقاط هي اكس ا موان اكس او على تي موان تي لو فوليوم باقي عاقل عليه اين فوليوم تاخذ عندك تمشي تاخذ فوليوم ديال اش 2 ولا شي تخربيق فوليوم سوليسيون يعني 40 من اكس طرا اكس ا اللي درنا الاسقاطات عطاتنا صفر صفر 8 هي اكس او صفر شكون اللي مع تي كانت 100 ياك مع تي يا ولد نمشي 100 فوالا درت الاسقاط ديالها عطاتني 100 هي 100 ناقص صفر فوالا جو بو كالكولي هادشي حاول دونك شنو عندي عندي ديجا هاد واحد فاصل واحد على أربعة ما عنديش كالكولات هنا دونك الفوق غتطلع تولي عشرة و ثلاثة عندك عشرة و ثلاثة و جوج نضرب صفر صفر ثمانية مقسومة على عشرة و جوج ثلاثة هادي مع هادي بقات زيرو زيرو دو باش تكون الفوق خدمتي بالمول لتحت خدمتي بالليتر و عاد خدمتي بالسم موانزا ولا لا فيتا عمرك وي سا مارس Alors, après, la vitesse à l'instant, si c'est oui, je ne sais pas, la courbe, ni la tangente, on a la tangente, on a la tangente, on a la tangente, on a la tangente, le point là صفر يعني ناخذ ا ناخذ بي بي شنو عندها عندها 02 مع 500 ايوا مزيان 02 مع 500 قال على شير يعني بعدا هذه 300 سكوند
La vitesse à l'instant T1, il y a 1 sur V dx à l'aide dt. L'instant T1, tu sais, 300 secondes. Ma pratique est d ou l'aide delta. Et là, je voulais delta x à l'aide delta t à l'instant T1. Et 1 sur le volume, elle dit que delta, je vais c'est 1 sur 40 10 moins 2 moins 3 xb ou xa c'est 0,8 tb moins fréquent il ou ta bien. Je vérifie. 500, mais je suis 600. Il m'a appelé. Voilà. Donc, là, la vitesse diminue. Donc, additionnellement, il y a un 10, 2 sur 4. Drop 0,2 moins 0,08. J'attends 0,02. Michin n'a pas 80. Non. T'as une machine n'a pas 1. 1. Jugez. 0,12. Elle est yèche alors? Bien. Donc, tu juges ma hadi. H4, 4 à 4. Je sais pas, je vais moi j'attaque 0,0 mol litre moins 1 100 0,3 0,0 0,8 4 moi je peux le faire alors que la vitesse diminue hein? De ça fait 10 mois que la vitesse volumique diminue. Ça fait de cette quantité de la vitesse, on t'a regardé, mais avec les tangentes. Et nous, les à faire des deux instants, on dirait que là. On passe. Comment évolue la vitesse au cours du temps? Justifié. Je peux dire que la courbe croissante, de la vitesse croissante. Non. Toujours la courbe diminue. Toujours la vitesse de la courbe diminue. Les tangentes diminuent. À moi, il y a une justification ou là, c'est mis sur elle. Voilà. Évolution. Donc, la vitesse. Au cours de réaction, diminue au cours de réaction. Alors, la vitesse diminue au cours de réaction, elle est A. La pente, le coefficient directeur des tangentes, vous savez, diminue. La vitesse physiquement, حيث واحد ليليمون اللي هو يعتبر كوم
un facteur cinétique qui est le cas. L'élément qui est le cas, c'est les concentrations initiales des réactifs. Qu'est-ce que nous avons fait? Hadouk les réactifs qui sont ملي كيكونوا غاديين كينقصوا راه هما في الاول هما اللي كانوا دايرين لا فيتيس طالعه. حيت كيف شرحت لك في الاول، ها انت نرجعوا لذاك لو بتي غابي شنو قلت لك على هاد، لا كونسونطراسيون انيسيال لا كانت كبيره لا فيتيس راه كبيره، ولكن هاد الجوج صاحبي اللي كانوا دخلوا في التفاعل هاد الكونسونطراسيون ديال اتش بلس كانت سي شويه غتنقص، راه غادي كنهبطوا وهي كتنقص، يعني الكونسونطراسيون كنضيعوا فيها والكونسونطراسيون كتسرع. يعني شنو نقولوا ليه؟ او كور دو فورماسيون اش بلس telle que l'hyperconcentration, entre parenthèses, le mot l'étouffement technique. Ça marche? Ah, ça marche. Très bien, on passe. Je te donne une minute. Quelle est l'activité? Quelle est la valeur de la concentration en ion quand t'es vers l'infini? Juste à l'état maximal. On a le demi réaction X. Le réactif limite. Alors, qui est-ce qu'on a le réactif limite? Comme quand je parle, donc, nous devons supposons que nous avons le réactif, que nous supposons que nous avons le réactif, que nous avons le chiffre de la match. Supposons un H plus ou le réactif limite. Et la quantité finale est le chiffre. Il y a un H ou un FIJU, moins de X, moins de Y. Il y a un X, moins de Y. Il y a un H plus. هو معطي بي و بي راه باقي عقل هنا الوصل الى الساعة لازم نوطاشو ديال التمرين مابقاش نخرج من عندي دونك سي خويا شي سؤال لا تذاكر اطلب لك شي يوصل عندك شي سؤال؟ لا لا ما الو سي ان ماشي مشكل 05 40 ملل ولا هادشي ا كالكولي جو بونس نترا غتولي 40 على تمشي هادي مع هادي اي ولي تما 4 25 على 2 هي 10 10 ناقص 3 هي 10 ناقص 2 مول. D'abord, supposons tiens, je n'ai pas supposé. Tu veux qu'on se serre, on a quand même un peu de ça. Supposons un zéro limitant. Ça veut dire, je me cherche le tableau. Il y a un zéro, il y a un juge presse x, il y a un juge. Je connais un juge. Vous c'est un solide. Un solide. La masse de 1 gramme. La masse molle à 9 exercices. Alors, normalement, c'est une série. Il y a un réel qu'on a fait, qu'on a fait, qu'on a fait, qu'on a fait. Alors, je vais chauffer rapidement l'Internet.
اما سمولير صافي نحسبو من بعد سمولير دو زد ان 65 65 نو على 65 صافي شحال يعطيك تما واحد على 65 واش يعطيك 0.015 مول شكون تاخد كتبها سو فورم اكريتور سانتيفيك باش تقارن هي واحد على خمسة عشرة أس ناقص جوج مول شكون الكبير واش هادي ولا هادي الفوقانية فوالا الوغ اكس ماكس صغيرة هي الفوقانية دونك اكس ماكس الحقيقية هي 10 موان 2 مول et le vrai réactif limitant هو مولاها اللي هو من بعد vers l'infini. En fait, à des concentrations, on se trouve même limitant. Zn de plus, parce que Zn de plus est déjà consommé.